Bueno, este es el rifle o chispún, una de las armas más antiguas que han existido. Normalmente no funciona con cartuchos, no funciona con balas, así como una pistola. Este es el montador. Y aquí al hacerle así, dispara. ¿Cómo funciona este rifle? El rifle tiene una varilla. Mira. Esta varilla va aquí. ¿Sí? Lo primero que hay que hacer es echarle la pólvora. Esta es la pólvora. Mira, se le acerca más, se le echa más o menos esta cantidad. Un rifle es para disparar a corta distancia. Hay que tener cuidado, ya que si se le echa mucha pólvora puede reventar hasta el cañón. Entonces, paso número 1, la pólvora. Paso número 2 serían los tacos. Antes de continuar con el paso número 2, quiero enseñarles este peltrecho. El peltrecho es la mochila donde van todos los implementos del rifle. Los tacos, el plomo, el fulminante, que es el que hace el disparo prácticamente. Bueno, los tacos son estas pequeñas fibritas que al acomodarse bien al nivel del rifle del cañón, pues hace que la pólvora ajuste y pueda tener un excelente disparo. La varilla cuenta con una rosquita que es la de sacar los tacos si se quedan apretados, y lo otro es la cabeza con la cual se pisa bien el taco para que quede un tiro perfecto. Luego el paso número 3 es el plomo, y es lo que impacta con el objetivo al cual uno le esté apuntando, sea un animal, sea un blanco cualquiera. En este caso solamente le voy a meter 4 pepitas, que es lo que va a salir cuando se dispare. Después nuevamente los tacos para que no se vayan a salir, y ya queda prácticamente el rifle listo. Finalmente el fulminante, que va aquí en el fistol. A esta partecita se le llama fistol, y este sería el fulminante, que es el que hace el impacto con la pólvora para que pueda disparar. Observen muy bien cómo es que se pone. No se puede dejar mojar. Donde le llegue medio sereno o cualquier tipo de humedad, pues prácticamente no habría disparo. Toca mantenerlo siempre calientico y bien cubierto. Entonces quedó el rifle cargado y preparado como para una guerra. Y a continuación, señores, voy a enseñarles esta reliquia. Este rifle pertenece a don Víctor, o perteneció, pues, porque ahora me pertenece a mí, a don Víctor Cainabas. Nació en el año 1921 y todavía vive. Hoy, 2023, todavía vive en la actualidad. O sea, tiene más de 100 años. Y vamos a ver si sí se puede disparar o no. Vamos a ver qué tanta puntería tengo. Estoy apuntándole a este pedazo de palo seco. Y apuntamos y cambiamos de disparador y apuntamos y golpeamos. Y amigos, Dios los bendiga. Espero que les haya gustado el video. No olviden compartirlo y suscribirse a la página. Chao, chao.